Yung ayaw na ayaw ko, syempre yung mga sobrang mataas na kanta, yung You Make Me Feel. Aretha Franklin. Oo. You make me feel like a natural woman. You Make Me Feel Like Natural Woman. Kasi ang hirap nun eh. Makapal yung boses. Paano ba yung kanta nun? Paano ba yung sample? You make... Copy eh. You make me feel like a natural... Ay, Galing ah. di ba ano yun eh? Already, you make me feel like a natural woman. Parang nag-ABCD lang si Ate Peachy doon. O, di ba? Daming dinaanan nun ah. Kasi inaral ko yan eh, sa UP. Hindi, totoo. Hindi ko talaga na, hanggang ngayon, hindi madali yung mga notes. Correct. Yes. Kasi makapal ang boses ni Aretha. Hindi, tsaka siguro talagang basta hindi ko talaga alam. Ha? Franklin Fernandez. Iba yun.